Talofa se olofa I le whaafonga mai moa le tātua tunu ununga o le TV TALA'LASI ma le teo TALA'AWI I le tai aole ni le Samoa. Ala mai e tātua tala ma le tātua tunu I Samoa nei tu inatu a wā lawa le whaafonga mai moa le tātua tunu. E moa te tātua tala a o vevesi ai le atunu I tāpenanga I whaatali ai le a whāna se ima vai atu nei na longo ina le matanga luenga o leo leo le whalpuipui tā whaingata. E whaapea o nisi o pango tāolo o tau mawhai awe whaamalusia le whalpuipui. E whaau ngā ini la au malusia lo ititono le notoa. Mawhai ase sola anga itua. O lea tau pulenga e whaapea tā laulo o taita ia. E nisi o pango tātua i o lo ia ititono le whalpuipui. Na whaeloa mai ele so upo le matanga luenga. O le taimi lawa na maua ai e leo leo lea whaamatalanga. Na ngā ia ilo I uta mawhai aile sa ilinga o le whalpuipui ato e ta whaingata. O lea sa ilinga na mawailoa ni marijuana, masetino I tupe, ai leinia o penga e peo na masalumia. O le sa ilinga leo leo sa hanga I tonu lava I pango tāma le lotoa, e sa ili pe whaamaonia, ia whaamatalanga, o le taumawhai e o nisi o pango tae awe whaamalusi le whalpuipui. O le taimine e to o luani pango tae wa awe ese mai ta whaingata, ma o lo tau fia le wainga leo leo ia pia. O ila ua nei o lo masalumia, sa o lata ita ia le whaatautenga o lea tau pulepulenga. Ai o le aso lima o mati le ua fuafua, e tula ia I luma o le whamasinonga le pango tae to atasi, le ua molia nei le umia ino le la au whaasaino le marijuana. Whailoa mai au a pa aulongo I tino Filipo, o le so upo le mtanga luenga leo leo, o lo whaanga solo peasu e suenga leo leo mai le isi tulanga, e ono whaapole nai le atunu ili tulanga tula I mai ta whaingata, I le aso wharai le watu nai, o lo usaunga le mumea uma. Inesa tala, ua whailoa mai ele whaululunga le ofisa le wa ai tau Samoa nei le fionga mulipola Australia titimaya e whapea, e se le whaalinga leo atu ina e nisi o le atunu whapea nisi mai whafo, e ta ua e whapea o seisi fo ia wha, o le ato ea awhia I Samoa le whai unga le vai aso nei. O le atulanga o mafua no le telo le au wa ai tau I olo atu ina nisi o whamtalanga I lunga, e whaatatau I seisi fo ia wha, pe taina whailoa titimaya, e o lawa fo I isi wa ai tau il Pasifika e pe o fiti, ma le lalulangi atoa, e le o malamalama I le tūlanga, ma e whaate ia fo I whaamatalanga o tu ina e nisi lunga, ma tā ua o lato I ngoa. Ai o le tūlanga wha le tonu lawa I o le tau o le awha awa o pea I nā yaso, na pausi tūlanga o lo matai tu ina nei o le whaatuptupla I o matangi lo afua mai le vao Solomona, ma Vanuatu, ai le lawa si tūlanga whaafua sei, o lo fuafua e a awhia I lo tātou atunuu. Ai o se upu se isi a whaolo anga I mai le ala fo ina sa waikita, e le o sa o le atulanga ma whaamatalanga, o lo atu ina atu e nisi le atunuu, mai le fofo I le atulanga, e le o stai mua mua e peo na tā ua e mulpola, ua whaia I e nisi le atulanga, e whaasei na I le atunuu. E o mai le tae au ana nafi atu samale iwa sifulwalpa sene o waia malolosi o le eltise le moto upolu wa mai atu e whaalileia, e le whaala potipatonga o marosi wha eltise le EPC. O le asole e wha moe moe to e wha fu isi ai le tu samale se lau pasene, o le lei ato ato ia waia mol to e wha fu isi ai o le eltise, I le tele o vaenga o le atunuu. Na wha iloa le ofisili o pulenga o le whaala potipatonga o marosi wha eltise, ia ato longa tāti le lei atu I malele I whanu, e tu samale tolus ful pasene o le tolus ful lima afeo I latou, ua whao ngā ina le awa unanga le EPC, le awa toi wha fu isia le lei o le eltise o latou mau tamalawa. Maolo talo pe a tu sai matulanga o ngā luenga, e tauna o atu I le aso lulu o atai au lea, ua toi ola umale eltise le atunuu. Ale o lea foi, e o atu I le aso nai o so se pisinisi ma ai ngai upolu masawai, ua tauloa o na ola uma le eltise. Mai le whamasinonga ua te tolo po ina nei tō laulaunga o le whamasinonga o le ali o Camilo Faumuina o Satapuala, I le aso luas fuluono le masina nei, se ia mai aso esu enga leo leo o lo whaatino ina. Sa tula I le ali o Camilo le aso anafi e tali o na molianga le mta upu whaatau, I le tamas fulu lima tausanga le na maua wa umalo na ola matanu mie se vaenga o le fio ango Satapuala. O le mafuanga o le whaalawlave, o se fe ese inga la au whaasaina o le marijuana, I le vātu nei, pe yona o atu ai leo leo masa I lia le tonga la au marijuana, muli ane ai maua le tino mali o le tamas fulu lima tausanga, e maafu ai molianga o whaasanga atu nei a Camilo Manisi. O la sunga fua la salus fuluono le masina nei, leo atu I ai lea mata upu, mo le su e ina, I le whamasinonga mawulunga ia pia. Matala muli muli,
Watu ina atu fautuanga malmtanga rengol soifua malolo ina ile atunuu. Ile tulanga ole tumamaa, ile mai ai ole afa. O ia fautuanga o stulanga e masani ele mtanga renga teimi whaapea. Ole polenga lava, ina ne tula i maini whaama ile le mamao vai. O i tue ngā sese ai tau mafa, whaapea fo i whale le tā ua. Maaro o tilo le mtanga renga, ile tulanga te leo le whaaleanga ina. O nisi o waengo le atunuu i lolonga. Mai mautinoa lava, ele o saonga le mule suawa i tau mawhaia vaenga. Na tā ua fo il tūlanga tā ua le tatau i mātua, o na wa aile le whanau, ai mai se le tūlanga o le tā aloa i vai toa, ile mai ai o le a whaa. Sa whailua foi, ele tatau lava o na ea o ngā whanau, pe a whai ele o le tūlanga i whaatinoa ia o onga e peu whale a onga, ma le sua vai wha o ngā ina, pe a whai foi, o pe le paipa. E au ngā tūlanga nei i fautuanga, ina ia whaititia ai le awanoa, o ni wha mai, e ono tutupu mai, i le atunuu. Tala ia o le asolua, pe whaana mawatu ma le tātua tunu i Samoa nei, a o talia i fo i se reporti tu ina mai e tu sai o funtanga al kāpeneta i laso nafi, ia e mai se i fo i o nisi o mtanga renga, ia mau o nanga fsosoani, e pe ona tu whaatasia ai, ia, ma tilo fo i eita i o le tātou malo i se tūlanga te le o le tau atoa, ia o le a fo iso na tūlanga mo le whaalelea, ia o mea na whaaleanga ina e le a whao kita. Ma wātse ripoti o ia tūlanga uma pe a whaia o mai se tātou tala, ia mai le kāpeneta ala le so upo le malo. Ai o tātou tala ia mo le so, tu ina atu ma le tātou tunu i Samoa nei, o lo solonga manuia tūlanga uma, lo la le tau i Samoa nei le taimi nei, ula fo i o lo iai ia nai savili taimi e pe ona ripotia le tātou wa ai tau, i o tūlanga lawa e pe ona tā ua o le lai to e lau, lai i le lai to e lau, ia leo lo o wa awhia i lo tātou tunu. Ia i ele tatanunga e tau lawa on tu ina atu le whaaftai mai ia te au nei, sui so upo le tātou ofisa whasalau, ia ma le tātou atunu i Samoa nei i le tūlanga o tatalo, ia ma le nofo tatalo i fo i o tātou atunu i Australia, ma New Zealand, i o whia lawa fo i o lalangi lo alalai, i e tu sai fo i o popo ngana o i el tātou atunu i lea whaafita. Ai o le atu ina atu ni ripoti o meo lo tupu mwha ngā solonga o ngā renga le tātou malo, pe a maua mai sa tātou tala, mai li so upon malo. Tala i o le asolua, se o tātou whenua i fo i le asolua tai au, mo te nei, lo whangia le atua fōwhanga o le aso, se o fo Wa tātou telefone nei aso, wa au nātu, e ala i le lango sua malosi, a se tasri nei o au nanga wha bisi. Fa tasi e manisi o whaalawi loa ma wha silanga, mo lau sila fia. E toi whatalo whatu sa molo mai moanga le ne tula le fiafi ma lolo na sai. Ai alo mai a se whapoponga whele ne ro tala tau ile po nei ma la sa tai au. O whautuanga mo papa ma le whangotala iti o lo whaamalusia pe o ngā sami i mua Samoa o no mama walunga. O se vaenga wau ma walalo o lo uwhiti ai le atunu i le taimi nei e peitai o se vaenga tele o au o lo tu mau bea lea i mātu o le atunu. Malua na po ma le velo le so ia pia sa wha mawinai le malua luas fulu lima tikeri o le velo le so tolus fulu tikeri. Peitai le velo mo lunga wha mawina le mai sautu salafai e tolus fulu lima tikeri. Whaafanua le tau, o se vaenga whaatupula ia o ftai ingo sa vili mti munga o lo iai pei mātu o le atunu ma le awhiaisa mo iau matimu inisio taimi. Wingal taumal po nei mo polu i vaenga i mātu e awa oa manai timu ata olu wawa solo ai whapea i William Faitstili. I vaenga i saute e langi le lei wha asolo i nauftiani sio vaenga langi au whapea manai timu puu. Ai mo sala whai e awa oa ma timu ata olu wawa solo ai whapea i William Faitstili e mate lei vaenga i saute. Wingal taumal a solulu o le ata olu wawa solo ai timu. Mo ngā taifale uma Samoa po nei o sa vilio la ito e lau is fulu luas fulu maila le tūla mai whiololo le malo sini siu taimi. O ngā luma uma e valu iles fulu futu le mawalunga whaasolo in whaititia. Ai mo ngā taifale le aso atai au o sa vilio la ito e lau a ngā ile lai is fulu ma maila le tūla mai whiololo le malo sini siu taimi. O ngā luma uma e fitu leiva futu le mawalunga whaasolo in whaititia. Taimel tayo la pele ele malitai lua 5 minute te esful ma lua elwa veawa na nei, suatu i mai toi luas fulona minute el fitu a tayo. Pele ele luas fulua minute te esful ma lua le uli,
Ona toi sotu ile tai toi luas fultasi minuti le fitu le fiafi. Ole aso e la tai au le luas fulfa minuti te le fitu fa mo mo toi fol toi tolu minuti le valu le fiafi. Maltala le na tau sa mo le ne fiafi sesiona fa poponga tai au. Ole ne tu la fa soifoia. Tala for 11, good evening Samoa. Here's another edition of your weather bulletin for tonight and tomorrow. Small craft advisory remains in effect for all Samoa open waters due to high swells. Satellite imagery of this afternoon shows few low-level clouds currently affecting the islands, whereas a band of convective clouds remains to the north of the group. Your minimum and maximum temperatures up here recorded a minimum of 25 degrees Celsius from last night, with today's maximum of 30 degrees. However, the highest maximum temperatures of 35 degrees Celsius was recorded from the southern side of Savai. From our weather map, an active convergence zone remains to the north of Samoa. Associated clouds and showers may affect the group at times. Forecast for tonight for the northern side of Upolu, cloudy with some isolated showers and few thunderstorms. For the southern side, fine to partly cloudy with some brief showers. And for the Big Island, cloudy with some isolated showers and few thunderstorms, mainly for the southern area. And for tomorrow, there will be some isolated showers. Your marine forecast for tonight and tomorrow, northwest winds of 10 to 20 miles per hour fresh at times, combined waves and northerly swells of 8 to 10 feet diminishing. And for tomorrow for the marine, northwest to west winds of 10 to 15 miles per hour fresh at times, combined waves and swells of 7 to 9 feet easing. And your tide table, low tide will be at 25 minutes after 12 midnight. High tide will be at 26 minutes to 7 in the morning. Another low tide at 22 minutes past 12 noon. Then high tide again at 21 more minutes to 7 in the evening. The sun will rise tomorrow at 24 minutes past 7 in the morning and will set at 3 more minutes to 8 in the evening. And that's all we have for you tonight, Samoa. Join us again tomorrow for another update. Until then, good night.